Bueno, ya estuvo. Sí, Alfonso, las manitos de Alfonso, ¿qué tenía que venir a tocar? ¿Cree que son las consolas de allá, que toca allá en Villanueva y todo? No, papi, no vengas a tocar aquí, no seas travieso. Bueno, señoras y señores, su servidor Eño Muñoz, el Toro para todos ustedes. Hoy iniciamos este programa y lo vamos a iniciar de una manera distinta, de una manera diferente. Vamos a iniciar con ustedes hablando de alguien. Yo sé que a alguien, más que nada, a alguien hay en la casa que a ustedes no les cuadra. A unos sí les cuadra, a otros no. Lastimosamente es el tema referente al sketch principal que traemos hoy en día. Y vamos a hablar de la suegra. Bueno, ya me explicó Axel que por lo menos el amor es mutuo. Entonces no hay problema, pues, no hay problema. Bueno, yo no sé, cada quien sabe su rollo, pero bueno, señores y señores, hoy traemos una dinámica distinta. Hoy no traemos ¿cómo le podríamos decir? No traemos un stand-up, no traemos lo mismo de siempre. Hoy vamos a traer una historia distinta. Nada más que lo vamos a traer con efectos de sonido. ¿Qué les parece? ¿Sí? Hoy traemos en esa historia efectos de sonido. Por eso hago el llamado a nuestro amigo Barney y a nuestra amiga Vanessa. Por favor, pasen aquí al set. Vengan por acá, vengan por acá. ¡Ey, un aplauso, por favor, un aplauso! No, así es que con estos ánimos que anda esta gente, esta fluye. gente como que no ha comido ahorita. Yo creo que no. Mario, mira, ve, estos dos son mis efectos de sonido. Este también. Este también. Ustedes dos. Ustedes solo, miren, la dinámica es la siguiente. Yo voy a relatar una historia que pasó con mi suegra. No con mi suegra, con una suegra. Es que bien metida la suegra. Bueno, bueno. Yo voy a relatar una historia que pasó con una suegra. Y ustedes van a hacer los sonidos que yo vaya mencionando en la historia. ¿Les parece? Ok, vamos a ver pues. Empezamos con esta historia y se llama Las vacaciones con mi suegra. Vamos, micrófono pendiente, ¿está lista el micrófono? Ya pasó Halloween, no. Bueno, ok, empezamos con la historia. Las vacaciones con mi suegra. Era una cálida mañana de verano. Mi esposa me dio la gran noticia. En fanfarrias, en algarabía y en emoción. Yo miro que ¿Qué? ¿Y el sonido de alegría y emoción? Tan, tarán, tan, tarán. Bueno, vamos a apuntar. Si no, les van a caer las avispas. ¿Quién quiere mi puesto? No, vamos. Bueno, entonces vamos a empezar. Oiga bien. Bueno, ya vamos a leer los mensajes. Todavía no, Alfonso, espérame. Era una cálida mañana de verano cuando mi esposa me dio la noticia con fanfarrias, trompetas. Pam, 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 pam. Pan, bueno, viene mi mujer y me dice, cariño, vamos a la playa por una semana con mi mamá. La suegra ya metida. Ey, ustedes no tienen que hablar. Mi corazón se detuvo. Mi corazón se detuvo. Por un momento se escuchó como un frenar de un furgón. Nos preparamos para el viaje, ni modo. Cargamos el carro hasta el tope de maleta, brother. Nos dirigimos a la costa y escuchábamos trompetas de camiones, pitos de carros, motores de moto, gente vendedora ambulante. Pase, lleve adelante. Llévele. ¿Qué venderá esta voz? ¿Moña o qué?
Y así se nos acercó un güerito vendiendo tamales. Tamales, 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 tamales. En lo que yo le pregunté, ¿qué cuestan los tamales, niño? 5 pesos. Dame 2. Tener. ¿De qué son? De pollo y de cerdo. En eso vino la mamá detrás del niño y dijo, señor, yo también vendo agua de coco. Agua de coco. A 10. ¿Ah? A 10 el agua de coco. Pero dijo, señor, yo también vendo agua de coco. Agua de coco, agua de coco. Ah, va el agua de coco, va el agua de coco. ¿A cómo, doña? A 10. A 10 la bolsita. Sí. Deme 5 también. Tenga. ¿Tiene vuelto de 500? Tenga. También de lo que busco. Ok, muy bien. Bueno. Compré 5 tamales, 5 cocos. 5 aguas de coco. No, la desgraciada de mi suegra compró 10 tamales solo para ella. Pero bueno, finalmente llegamos a la casa de playa donde se escuchaban las olas del mar. Las gaviotas por el cielo. No sé. Y la casa de la... ¿Qué era eso? Cohetes tiros artificiales. El silbido, no. Y la casa de la par con una gran fiesta de ambiente, música de ambiente. Vaya, música de ambiente. Vaya vos, Ya música. le hice. Ya le dije que no he terminado, es música de ambiente, vamos. Pon, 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 pon. ¿Cómo es? ¿Con sonido o sin sonido? Cloc, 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 cloc. Bueno, la primera noche fue tranquila. Cenamos, quedamos satisfechos. La vieja cochina, como siempre, erutando en la mesa. Cuando de repente yo creí que era un eruto, pero no, era un pedo. Y sale la vieja de adelantada. Mañana quiero que todos nos levantemos temprano, porque tengo unas amigas a la par de la casa de la playa que vamos a hacer ejercicio. Dije yo, ay Dios mío, esta vieja. Venimos a la playa a descansar, no a hacer ejercicio. Pero bueno, a la mañana siguiente suena la alarma del despertador. Y la vieja chancluda corriendo por toda la casa. Y la vieja chancluda corriendo por todo. Pues con la boca, por los sonidos, po. O sea que el pedo también lo sientes así. No, no, es con la boca. Pues bueno, nos levantamos todos y nos fuimos para la playa. Dicho y hecho, se encontró con las amigas. Ya con las amigas ahí nos preparamos para ir con ellas a hacer el ejercicio. Mi esposa, mis hijos nos presentaron ante ellas y aquellas viejas parecían chachalacas hablando. Ah, que sí, amiga. ¿Y entonces? ¿Para cuándo? Entonces, tenés que seguir, parecían chachalacas hablando. Luego que esas amigas terminaron de platicar, nos fuimos a hacer el ejercicio y estaba el instructor con energía, gritando, dando la clase. Vaya, apúrense, hagan ejercicio, apúrense, apúrense, apúrense. Apúrense, levanten las pesas ahí. 4 más, 5 más, 2 más. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ahí está. Mis músculos temblaban. Sonido. Sonido, mis músculos temblaban. Mis huevos le hacían como campana. Ploc, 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 ploc. La música del instructor sonaba a toda madre. Dum, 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 dum. Pum. La suegra se miraba contenta y se reía de mí. Pero con una risa de bruja malvada. Luego terminó la clase. Después del ejercicio, mi suegra sugirió que fuéramos a nadar al mar. Yo quería descansar. Pero aquellas olas pegaban contra la orilla de la playa. Y se oía rico. Pues bueno, dije yo, no sé, pero el agua la siento un poco fría. Y seguía temblando yo que mis dientes zarzareaban.
¿Cómo le dije los dientes? Mis dientes se salían. Dijo la doña, vamos, el agua es perfecta. Y más metida. Ella sumergida hasta el cuello, brother, chapoteando el agua. Algún niño está bañando esta. Bueno, chapoteando el agua, dice. Yo me zambullí, el agua seguía helada y me di cuenta de que iba a ser una semana larga, brother. Y la víbora de mi suegra, que solo a hacerle como serpiente le falta a esa anaconda de charco. Cada día tenía su propio conjunto de desafíos. Un día fuimos a la montaña a caminar a la gran selva donde se oían monos, pajarracos, aves exóticas, el río corriendo por la montaña y un sinnúmero de animales en aquella gran selva. Ey, algún corral han de tener. Bueno, es solo una caminata ligera, dijo la suegra. Yo jadeando de cansado. 4 horas después estábamos perdidos. Perdidas. Y no hallábamos el camino. Y yo gritaba, ¡Auxilio! ¡Auxilio! mi mujer gritaba, ¡Ayuda! mis hijos gritaban, ¡Auxilio! mis ¡Auxilio! hijos gritaban. Mientras que la suegra decía, mira qué vista, mientras yo luchaba por respirar. El último día decidí que necesitaba un descanso. Dando un largo suspiro relajante, me escondí en la hamaca del jardín disfrutando de un momento de paz, tranquilidad, donde solo el viento se escuchaba. Pues bueno, supuestamente mi suegra tenía otros planes, la vieja bruja. Es que sí es metida, bien. Vamos a hacer una competencia de castillos de arena, se le ocurre a la doña. Yo, con gran hambre, mi estómago rugía. Oye, qué sapo es o qué vos. Ay, me chillan a mí. Mi estómago rugía. Dijo, vamos a hacer castillos de arena a ver quién se gana un premio. Yo con gran hambre, los oídos me zumbaban de tanta agua que me había entrado en los oídos. Bueno, mi suegra tenía una energía como no se imaginan. Bailaba, gritaba. En aquellas ricas vacaciones, claro, solo ella estaba disfrutando. Mi esposa me preguntaba, amor, la pasamos súper bien, nos divertimos con mi mamá, hay que traerla siempre. Y yo me fui de espaldas, como cocodrilo. Y esa es la historia de mi suegra, con sonidos artificiales, medio sonidillo, medio sonidillo. Sí, medio sonidillo. A este como que el bajo le anda una cuerda reventada y la otra como que no es cuerda. O sea, tenemos aquí la pareja completa. Bueno, señoras y señores, nosotros continuamos con nuestro sketch. Ya tenemos por aquí a Mario Tábora, también está con nosotros Alfonso DJ Catch y el chef Pirito de la cocina. Ya regresamos, les presentamos el siguiente sketch.